السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته شيخ ايكونوميست. معكم أمين نصر الله، وهذه حلقة جديدة إن شاء الله. ستار لايف اون ديريكت، ديروا لي اونجستري باش يبقى عندكم، وإن شاء الله غادي يعاونكم بزاف باش تفهموا لا بارتي اللي هي لا بلوز امبورطونت في لي كالكول في البروغرام ديال دوزيام اني باكالوريا. و ان ميم طون يعني الا فهمتوا هاد لو شابيتر هذا تيخليكم تربحوا النقاط، يعني تربحوا النقاط باسكو سا دوموند با واحد لا كومبيتونس اللي هي كبيره. وان شاء الله بلي زيكزارسيس يعني بلا براتيك غادي يجيكم ساهل. الوغ دايوغ ماشي اول فيديو تنديرها على لي زاغريغا، تقدروا ديجا تلقاو لي زاغريغا في يعني في البروفيل بيرسونيل ديالي ولا في يوتيوب. مي ان شاء الله دابا حيت كاينين اشاك فوا كيكونوا يعني دي موديفيكاسيون، دوكو تيخاص حتى البروفيسور يكون اجور بارابور لي زاغريغا وما يبقاش يخدم بزاف بهذوك لي كور اللي كيكونوا سور انترنت. بارفوا كيكونوا دي كور قدام و سا بو ان بو تيرجيفيرسي يعني ولا فوسي يعني لي ريزولطا. الوغ بالنسبه لهاد لا فيديو ما غتكونش طويله بزاف، غادي نحاول يعني نكون تري سانتيتيك يعني في لي زيكسبليكاسيون، نحاول نبريزونطي لي فورمول و لي ديفيرونت ميثود ديال لي كالكول ديالهم وكيفاش كنتعامل معاهم في الوطني. الوغ الناس اللي تيشوفوا هاد لا فيديو اون ديريكت تنقول لكم مرحبا بكم، وبالنسبه للناس اللي غادي يشوفوه باغ لا سويت تيليشارجي في اليوتيوب الوغ نوبلي با باش توركوا على ابوني وتبارطاجيو مع صحاباتكم اللي تيقراو معكم في ليكول. الوغ اون كومونس على بركه الله ونبداو يعني دابور بالاكسبليكاسيون ديال ان اغريغا. سي كوا ان اغريغا؟ شنو كنعنيو بكلمه اغريغا؟ الوغ بالنسبه للاغريغا سي تو سامبلومون بالدارجه سي ولا بالعربيه مؤشر ولا ان انديكاتور. الوغ هاد الانديكاتور الا مشيت باغ اكزومبل على الطبيب يقدر يدير لي ان بيلون، يقول لي على حساب هاد لي زانديكاتور اللي هو دار لهم لي كالكول ديالهم غيشوف صحتي واش مزيانه ولا ما مزياناش. الوغ حتى الاقتصاد حتى هو عنده دي مؤشرات ديالو باش يمكننا نعرفوا الاقتصاد ديالنا واش غادي اون بون سونتي ولا فيه خصنا نديروا ان ايفور، ولا من بعد كيجيو الناس دي زوتي اللي كيخليونا ناخذوا دي ديسيزيون ماكرو ايكونوميك يعني ماكرو اقتصاديه. الوغ بالنسبه لهاد المؤشرات الماكرو اقتصاديه فهي مؤشرات اللي كتحسبها الدوله بشكل دائم ومستمر، لانهم من خلال لي ريزولطا اللي كيخرجوا لنا كنقدروا نعرفوا واش يمكننا نديروا واحد لي بوليتيك اللي هما ستركتوريل و دي بوليتيك كونجونكتوريل تيمشيو في اطار ديال التطور وديال الازدهار الاقتصاد ديالنا. الوغ نبداو ان شاء الله بلو بروميي اغريغا اللي كتقراوه كاملين، سي لاغريغا ديال البي بي ولا لي زاغريغا د لا برودكسيون، le produit intérieur brut. Le produit intérieur brut, normalement, est calculé en fonction des trois méthodes. Alors, les trois méthodes, normalement, c'est des méthodes ما كنقدرش نعرف شنو هي ميثود كتحط ليا في الوطني، ولكن خصني نكون فاهمهم ثلاثه باش يمكن ليا نجاوب فاسيلمون في ليكزامان. الوغ هاد لو بي بي اللي حنا تنعرفوا بان الا مشينا نشوفوا دان بوين دو في ميكرو ايكونوميك من الناحيه الميكرو اقتصاديه، الا بغينا نشوفوا لا ريشيس كريي باغ اون انتربريز اشنو كنحسبوا لا فالور اجوتي ديالها. يعني الا خدينا ان اكزومبل اللي هو بيدون او سامبل وغيكون لوجيك، الا خدينا باغ اكزومبل واحد الشركه اللي كتصايب سي با كتصايب هاد لي سيزو هادو بور اون انتربريز اللي كتصايب هاد لي سيزو، الا بغينا نحسبوا لا فالور اجوتي ديالها اش غادي نديروا؟ غنشوفوا شحال من مقص صايبات، غنشدوا لا فالور ديال لي فونت. الا كانت هاد 100 مقص باغ اكزومبل بعتهم ب 1000 درهم، غادي نسولوها نقولوا لها شحال تقام عليك هاد المقص هذا الواحد، غتقول لي بان هاد المقص تقام عليا باغ اكزومبل واحد 10 دراهم الواحد ولا بلوتو 5 دراهم الواحد ولا 2 دراهم الواحد. كنشوفوا لا فالور ديال لي فون وكنقسموا منها لا فالور شحال تقام عليها، سي لا كونسوماسيون انترميديير. وحنا عارفين بان لا كونسوماسيون انترميديير ما هي كتعتبر الا لونسومبل ديال لي شارج اوتيليزي durant هذاك لو بروسيسوس دو برودكسيون. نقدروا باغ اكزومبل ندويو على لا ماتيير بروميير، نقدروا ندويو على الانرجي، نقدروا ندويو على لي فري بوستو، لي فري ديال التليفون، les frais d'entretien, et toutes les charges qui sont liées à la production de المقص هذا. alors الا شدينا لا فالور جلوبال ديال لي فونت سوبوزون مثال بسيط هو 1000 درهم، وقلنا بان هذه المقصه تقام عليها باغ اكزومبل لا فالور توتال ديالهم كامل ب 200 درهم، نعرفوا بان كاينه اون فالور اجوتي ديال 1000 درهم ناقص 200 درهم اللي هي 800 درهم. alors هنايا دوينا دان بوين دو فيو كي ميكرو ايكونوميك، c'est-à-dire la valeur créée ولا la richesse créée par une seule entreprise. ولكن ملي كنهضروا على الناحيه الماكرو اقتصاديه ما كنبقاوش نديروا لاناليز ديالنا بارابور ا اون انتربريز،
ولكن كنديروا يعني la richesse de tous les agents économiques في دقه. ملي كنقول tous les agents économiques كنعنيو بهم tout simplement les ménages, les administrations publiques, كنعنيو بهم les sociétés financières, les sociétés non financières et même le reste du monde dans le cadre des opérations d'importation et d'exportation. Alors, il y a de la valeur ajoutée d'une seule entreprise. La richesse créée c'est la somme des valeurs ajoutées. C'est la valeur ajoutée de tous les agents économiques. Il y a la somme des valeurs ajoutées. On remplace la somme des valeurs ajoutées par le PIB. Alors, le PIB, c'est le produit intérieur brut, autrement dit, c'est la richesse créée par tous les agents économiques, que ce soit une création de la richesse qui est marchande ou la non marchande. Je connais marchande de la non marchande. Marchande, la richesse qui a été faite sur la base de la vente, une opération qui est purement commerciale ou une opération industrielle, qui le prix de vente. Avec le prix de vente, alors c'est normal et c'est simple de savoir la valeur réelle de la production marchande. Ou la production non marchande, la valeur ajoutée, par exemple, c'est la richesse créée par les administrations publiques ou par les ISBLM. Autrement dit, c'est toute la richesse qui n'a pas une valeur précise. كتكون تقييميه يعني كتكون تقريبيه لا فالور ديال لا فالور اجوتي créée par les agents économiques qui ne font pas de la production marchande. Alors كنقدروا نقولوا بان هاد لا somme de valeur ajoutée ça ne reste que la valeur ajoutée marchande et la valeur ajoutée non marchande. Alors هنا بطريقه اللي هي مبسطه الا بغينا نشوفوا réellement comment on calcule la valeur comment on calcule le PIB d'un point de vue macroéconomique plutôt dans les trois optiques utilisées au Maroc. Alors au Maroc, quand c'est les optiques. Il y a ce qu'on appelle l'optique dépense, l'optique rémunération, l'optique distribution des revenus. Nous avons l'optique produit. Alors l'optique produit, est-ce que tu sais l'optique produit في الPIB كنشدو la somme des valeurs ajoutées, يعني marchandes et non marchandes, وكنزيدو عليها les impôts nets de subvention. Alors les impôts nets de subvention, c'est les impôts sur les produits importés. Alors moi les subventions, autrement dit في الوطني نعطيكم مثال اللي قال لك بان الPIB ديال واحد العام كيساوي plutôt la somme des valeurs ajoutées كتساوي 100 ou les impôts nets de subvention كيساوي 20. Alors باش نحسب الPIB c'est 100 plus 20, il y a 120 valeurs monétaires. Alors l'optique c'est l'optique produit, de la somme des valeurs ajoutées, ou les impôts nets de subvention. الطريقه الثانيه سي اوبتيك ديبونس. هاد لوبتيك ديبونس نورمالمون كنجبدوها من ليكيليبر امبلوا ريسورس في لو مارشي دو بيان سيرفيس. الوغ بالنسبه للوليدات ديال البكالوريات بيتيتر كنستعمل ان لونغاج كي بلوز او مون سوتوني، ولكن بالنسبه للناس ديال الباك كنهضر بهاد المصطلحات راه ديجا عارفينهم لانهم يسون دون لو بان وخدامين تيقراو بهذا الشيء. الوغ بالنسبه للوبتيك ديبونس اوترومون دي كنقدروا نحسبوا لا فالور اجوتي ا ترافير لا ديبونس ديال لي زاجون ايكونوميك. ملي تندوي على la dépense des agents économiques, autrement dit, c'est la consommation finale des ménages, la consommation finale des administrations publiques, la consommation finale des institutions sans but lucratif au service des ménages. Nous avons encore la FBCF, la formation brute du capital fixe, qui est une dépense des biens durables des entreprises. On a la variation du stock, on a la dépense extérieure nette, qui est les exportations moins les importations. Alors, il y a un PIB optique dépense, la dépense de la consommation finale, اللي فيها ثلاثه ديال لي ديبونس، فيها لا ديبونس ديال لي ميناج ولا ديبونس ديال لي SBLM ولا ديبونس ديال لي ادمينستراسيون بوبليك. كنزيدوا عليها لا فورماسيون بروت دو كابيتال. لا فورماسيون بروت دو كابيتال كتساوي حتى هي بحد ذاتها لا فورماسيون دو بروت دو كابيتال فيكس زائد لا فارياسيون دو ستوك. وكنزيدوا عليها لا ديبونس اكستيريور نت ولا لو solde commercial en biens et services, c'est-à-dire la valeur des exportations moins la valeur des importations. Vous savez qu'au Maroc nous avons un déficit commercial structurel, يعني ديما كتكون عندنا la DEN, la dépense extérieure nette, ديما كتكون عندنا négatif, c'est-à-dire que toujours les importations sont supérieures aux exportations. Alors, en ce qui concerne le troisième optique, il y a l'optique revenu. كنشدوا tout simplement la valeur ajoutée وكنحاولوا نفرقوها كنقسموها. كنقولوا بان البي بي اوبتيك ريفوني كيساوي la rémunération des salaires, c'est-à-dire les salaires
plus l'excédent brut d'exploitation. Il permet de rémunérer les actionnaires ou il permet même de rémunérer les intérêts de la banque. Nous avons la comptabilité, وغادي تشوفوا هاد la partie de l'EBE في l'état de solde de gestion في deuxième année baccalauréat في deuxième semestre مع le professeur ديالكم dans le cadre de l'analyse financière. Alors كنشدوا les salaires plus l'EBE كنزيدوا على les impôts nets des subventions وكنزيدوا على le revenu mixte de l'entrepreneur individuel. Alors علاش كتعتبر un entrepreneur علاش كتعتبر un revenu mixte pour la simple raison parce que le revenu mixte est consacré بالنسبة les entreprises individuelles qui permet de rémunérer deux choses, le capital et la gestion. Le capital, c'est-à-dire que انا جبت راس المال ديالي الا صات لي شي حاجه في الاخر العام راه سي باسكو جي apporté un capital وخصني نستثمرو باش نربح. Ça c'est la rémunération du capital. Concernant la rémunération de la gestion, انا خدام عند راسي يعني عندي كزار par exemple خدام عند راسي و donc c'est normal غادي نخلص راسي براسي. Alors on parle du revenu mixte. Alors il est mixte parce que à la fois c'est le capital et la gestion. كيفاش كيتحط البي بي في هذا لو سونس ولا لو كالكول ديالو اللي كيطلبوا مني نحسبوا سون اوبتيك ريفوني سي نورمال غيعطوك لي سالير يقدروا يعطوك لي بي او يعطوك لي ريفوني ميكس لونتربرونور انديفيدويل يعطوك لي زامبو نيت دو سوبفونسيون ويقول لك كالكول البي بي. انت خاصك تكون حافظ القاعده tu vas remplacer les éléments بلي فالور ديالهم وها انت خرجتي المسائل ديالك في امان. الوغ بالنسبه للنقطه اللي غادي نشير ليها هنا في لاغريغا ديال البي بي كاين ان بوين كي تري امبورطون ou les éléments de la lecture, parce qu'on peut vous demander de lire le résultat obtenu, ou là de lire par exemple le BE, ou là lisez les résultats obtenus, mais qui veut lire le résultat obtenu, c'est-à-dire que tu خاصك تعلم كيفاش تقرا البي بي كيفاش تقرا le BE كيفاش تقرا la dépense de la consommation finale كيفاش تقرا la variation de stock parce que chaque élément chaque indicateur كنستعملو في الكالكول ديالي الا عنده la lecture ديالو. Alors généralement سمحوا لي parce que عندي Alors généralement, le PIB, quand on parle de la méthode, quand on au Maroc, quand on regarde la date, en 2018 ou en 2017, la richesse créée par les agents économiques s'élève à, quand on la valeur du PIB à X millions de dirhams, X milliards, ça dépend de les données qui vont comme en millions, là, en milliards. Alors je répète, au Maroc, en 2017, la richesse créée par les agents économiques s'élève à ou là et de X millions, le milliard de dirhams. Alors, ما كاينش على هذا الشيء في البي بي parfois كيقول لك de calculer l'indice d'évolution et ou là le taux de croissance. Il faut faire la différence entre les deux éléments parce que ملي كنقول لك le taux de variation ça n'a rien à voir مع le taux مع l'indice d'évolution. Alors vous savez que le taux de variation c'est-à-dire on a deux valeurs qui se succèdent dans le temps. Par exemple, le PIB de 2016, PIB de 2017, qui veut calculer le taux de variation. Alors, le taux de variation ou le taux de croissance du PIB, quand la valeur du PIB de par exemple, de 2018, quand on a la valeur de 2017, quand on a 2017 fois 100. Bien sûr, حنا باقي 2018 ما كملش ما نقدرش نعطيكم لي زانفورماسيون لحد 2018 ما كملش ولكن بيسكو الامتحان غيتحط في شهر في 2019 تقدروا تلقاو لي زيليمون عندهم علاقه ب 2018. الوغ الا بغينا نشوفوا لي فالور سور نقدروا نقولوا البي بي ديال 2017 ناقص البي بي ديال 2016 على البي بي ديال 2016 فوا 100 كيخرج لك ان بورسونتاج. لو بورسونتاج يعني بشحال طلعت هاد لا ريشيس كريي الا سوبوزون طلعت في الكالكول لقينا 3% يعني هادشي كنفهموا بان البي بي ديال 2017 طلع ب 3% بارابور للبي بي ديال 2016 ولا ليكتور ديالها كدار بحال هكا كنقولوا بان او ماروك لا ريشيس كريي بار لي اجون ايكونوميك a augmenté de 3% par rapport en 2017 par rapport à 2016. Alors il est qu'un négatif ou puisque حنا في la conjoncture marocaine ما عندناش il n'est pas négatif alors هنايا نقدروا نقولوا بان a diminué mais généralement il كانوا كيديروا لنا على l'économie marocaine nous avons une augmentation qui est permanente. Alors en ce qui concerne l'indice d'évolution je vais faire appel à votre attention, il faut faire attention à ce genre de questions parce que l'examen qui connaît des questions c'est pas des questions pièges mais ça dépend de la nature du professeur اللي عندكم في la classe. Il est que le professeur qui fait très attention aux détails alors il va être sceptique par rapport à ces éléments يقدر يقول لك calculer l'indice d'évolution. Alors l'indice d'évolution quand je donne le PIB la valeur الاولى مقسومه على la valeur زيرو كتضربها في 100 سوبوزون عندك لاني دو باز هي 2007 وعندك هاد لاني ديال البي بي هي 2017 كيقول لك لانديس ديفوليسيون كتشد البي بي ديال 2017 كتقسموا على البي بي ديال 2007 وكتضربوا في 100 وكتعرف بان اسكو ديال اون اوغمونطاسيون ولا اون ديمينيسيون par rapport à l'année de base. Ça c'est l'indice d'évolution où vous pouvez demander des questions à vos professeurs, ils vont répondre tout simplement à la question. Alors continuons concernant
لي زيليمون امبورطون اللي بغيت ندير عليهم الاشاره هنايا في البي بي. خصنا نعرفوا بان سو ني با توجور دي كيسيون ديريكت اللي كتحطوا لكم في الوطني. سي با دي كيسيون ديريكت. يقدر يعطيك ان تو دو كرواسونس، سيبوزون نقول لك بان لو تو دو كرواسونس في 2017 هو 3%، وعطانيك البي بي ديال 2017 وما عطانيكش البي بي ديال 2016. يقدر يقول لك كالكولي ولا لو بي بي ديال 2016 اي با فورسيمون تكون حافظ لي 3 اوبتيك. علاش؟ لانك تقدر تجبد البي بي من خلال لو تو دو كرواسونس. هنا كتعوض اكس، غتقول بان ساشون كو تو دو كرواسونس هو 3% كتساوي كدير بي بي ديال 2017 سيبوزون هو 9000 ولا 900 فالور مونيتير ناقص اكس مقسوم على اكس لو تو فوا 100. وهنايا خاصك تجبد لي كومبيتونس ماتيماتيك باش تجبد ليا الاكس اللي هو بي بي ديال 2016. كيقدر اونكور يعطيك دي كيسيون بارابور لو كالكول ديال البي بي من خلال القواعد الاخرين اللي ما عندهم حتى علاقه بلو كالكول ديال البي بي. ملي كنقول لك حتى علاقه يعني العلاقه المباشره، لان كاين علاقه غير مباشره. نعطيك مثال. ملي كنجبد باغ اكزومبل الار ان بي دي لو ريفينو ناسيونال بروت ديسپونيبل، حنا عارفين هادشي غادي نطرق ليه هنا في اللايف ديالي، حنا عارفين بان الار ان بي دي كيساوي لو بي بي بلس ريفينو اي ترانسفير نت اكستيريور. الوغ هنايا ها هي قاعده ثانيه اللي نقدر نجبد منها البي بي بلا ما نكون حافظ لي زوبتيك اللي عندي نورمال ديال البي بي، اوبتيك ديبونس، اوبتيك برودوي، اوبتيك ريفوني. يعني هنا فين كتكمل لا ديفيكولتي عندنا في هاد لي زاغريغات لا كونطابيليتي ناسيونال، باسكو ما كيكونوش دي كيسيون اللي هما ديريكت في الباك. يقدر يعطوك اللي بغاو يبسطوا عليكم يعطوك مباشره لي زيليمون اللي نتوما حافظينهم من خلال القاعده المباشره، ولكن خصني نعرف توجور il y a des questions qui sont indirectes اللي خصني نجبد منهم البي بي من خلال القواعد الاخرين اللي عندي في لي زوتر اغريغا، ولا من خلال هذا لو تو دو كرواسونس اللي كيعطيك ليفوليسيون ديال البي بي. Alors, c'est en ce qui concerne le PIB. Je suis comme le RNBD, le revenu national brut disponible. Les agrégats du revenu, généralement, فيهم جوج قواعد اللي خصني نكون عارفهم انيشال. ملي كنقول القاعده الرسميه هي القاعده اللي كتكون كان عندنا المجهول هو الار ان بي دي، والمعلوم هما لي زيليمون الاخرين كي بيرميت دو كالكولي لو ار ان بي دي. الوغ لو ريفينو ناسيونال بروت بعدا عاد نمشيو لو ريفينو ناسيونال بروت ديسپونيبل. كونسيرنون لو ريفينو ناسيونال بروت c'est quoi? C'est tout simplement qu'un chute le PIB, parce que normalement le PIB comme tout à l'heure le PIB on peut le calculer à travers l'optique des revenus. Alors il est étudié que le PIB est calculé à travers l'optique des revenus, c'est-à-dire que le PIB là c'est le revenu national. Mais là, parce que le PIB c'est un agrégat qui est territorial. Comment c'est un agrégat qui est territorial? Qui est les agents économiques les au sein du territoire. Mais les agents économiques en dehors du territoire, les revenus ما كناخذوهمش. C'est pour cela qu'on doit le corriger à travers ce qu'on appelle les revenus envoyés, revenus versés et les revenus reçus sur la propriété. Les revenus sur la propriété, le revenu sur la propriété, on a un revenu primaire et un revenu secondaire, ou parmi les revenus primaires, on a ce qu'on appelle les revenus sur la propriété. Alors, les revenus de la propriété, بالنسبه للريفوني سو لا بروبريتي كيكون عندك املاك باغ اكزومبل، عندي دي اكتيف فينانسيي ولا عندي دي اكتيف ريال كيخليوني نربح الورا ظهرهم. ستادير كو عندي واحد الدار كاريها ولا عندي واحد لوبليغاسيون كتدخل لي واحد دي تو دانتيري، وهنايا سي ريفوني سور لا بروبريتي. الوغ ان سو كي كونسيرن لو ريفوني ناسيونال بروت شنو هو؟ سي لو بي بي il est corrigé plus ou moins le revenu net en provenance de l'extérieur. Avec le revenu net en provenance de l'extérieur, c'est-à-dire les revenus reçus moins les revenus versés à l'extérieur. Alors, il est bon de le RNBD, maintenant le passage mais le revenu national brut ou le revenu national brut disponible, quand je donne le RNBD, les calculs في الأول وكازيدو عليه le transfert net en provenance de l'extérieur. Alors, le transfert courant, il faut faire des petites recherches pour le background ديالكم في la terminologie économique. Alors, le revenu, le transfert courant net extérieur, ça ne reste que le transfert reçu moins le transfert versé. Pour synthétiser le calcul de l'RNBD, كنجمعوا في قاعده وحده. هذا يونس هذا سي البكالوريا. كنجمعوا في قاعده وحده كنقولوا بان لو ريفوني ناسيونال بروت ديسپونيبل، القاعده خصكم تحفظوها، كيساوي لو PIB plus le revenu et transfert net extérieur. Alors, le PIB plus le revenu et transfert net extérieur. Alors, le RNBD qui c'est le PIB plus le revenu et transfert net. Net, c'est-à-dire on a pris en considération ce qui a été reçu et ce qui a été versé. Alors, c'est le revenu et transfert net extérieur. بطريقة سهلة كنقولوا بأن ال RNBD c'est PIB plus RTNE plus RTNE.
D'accord. Alors هذا فيما يخص le RNBD. Et nous avons encore القاعدة اللي هي بسيطة اللي كنتمناها تحط لكم في الوطني parce que كلشي كيكون حافظها. حنا on sait très bien que le revenu il est destiné soit à la consommation soit à l'épargne. C'est-à-dire que عندي d'un point de vue microéconomique, il بغيت ندير l'étude ديال le revenu ديالي انايا غادي نقول بان si j'ai 100 dirhams, je vais consommer 80 ou je vais épargner 20. C'est-à-dire que mon revenu كيساوي 80 plus 20 lié 100. Alors on peut dire facilement que le RNBD, c'est la dépense de la consommation finale, c'est-à-dire ce qui est consommé, plus ce qui est épargné, épargne nationale brute. Alors le RNBD, c'est DCF, la dépense de la consommation finale, plus l'épargne nationale brute. La dépense de la consommation finale, comme tout à l'heure, c'est la consommation finale des ménages, plus la consommation finale des administrations publiques, plus la consommation finale des ISBLM. Alors ça, c'est en ce qui concerne le RNBD. En ce qui concerne la lecture. أنا je parle بهذا اللونغاج مع لي زيليف ديال البكالوريا باسكو عارفيني كندوي على شي امور اللي هما عارفين جد مهمه بالنسبه لهم. En ce qui concerne la lecture parce que c'est un point qui est très important qui va vous faire gagner des points. انا غادي نحل معكم واحد لا بارونتيز نديروا استراحه فهادشي اللي تنقول فيه دابا عاد نرجع لي زاغريغا باسكو انا تنقول لي زيليف ديالي اللي تيقراو عندي في لو كور دو جور واللي تيديروا عندي لي كور دو سوار اش كنقول لهم وليداتي الله يرضي عليكم ما نضيعوش في النقاط في لي زيليمون اللي نقدر نجيب فيهم لي نوت فاسيلمون بحالاش les questions de calcul et les questions de compréhension. Les questions ديال relevé les questions ديال calculer هادو c'est un cadeau كتعطينا في البكالوريا. فين غيقدر يكون عندنا الاشكال في جوج الحوايج. في les questions de rédaction, الناس اللي عندهم un petit problème في la rédaction, في la communication écrite ou في l'analyse. ملي كيقول لك l'analyse, c'est-à-dire que je dois être obligé باش نلصق deux idées في idée وحده. هنا كتخص شويه لا كومبيتونس en terme ديال l'esprit critique و l'esprit. هنا ما ندخلش معكم في هاد الامور. يعني الوليدات فين كتزايروا بلوس في الكوتي ديال لا سينثيز فين كتكون لا ريداكسيون ولا في لي كيسيون داناليز. اما عندي d'autres questions qui sont faciles باش نجاوب عليهم. هادو ديال لي كالكول ديال لا ليكتور وديال رولفي ولا ديجاجي ا بارتير دو دوكيومون. الوغ هادشي ما خصناش نضيعو. الوغ انا خصني الله يرضي عليكم الناس اللي عندهم مشكل في الفرنسيه يحاولوا يديروا واحد المجهود اللي هو غير متناهي في هذا الامر هذا لان ça vous permettra d'exceller في لا نوت ديالكم d'avoir une très bonne note sachant que l'économie générale et statistique عندها المعامل 6 عشان المعامل 6 اما تهزك يا اما غتهبطك. الوغ نرجعوا للامور اللي كنت داخل فيها. Alors parlons maintenant de la lecture des revenus national brut disponible le RNBD. Alors très bonne chose, je vais juste lire le commentaire. Très bonjour, monsieur Msalla. Je vais partager votre vidéo aux étudiants de la comptabilité nationale et CFR. Ah oui, exactement. Ça concerne même le troisième année في la licence. عندهم وحتى صحاب الاس 2 جو بونس. اس 2 عندكم لا ماكرو ايكونومي. لا ماكرو ايكونومي هادشي كتقراوه. هادشي عندكم في لا ماكرو ايكونومي. الوغ بالنسبه لا ليكتور ديال ار ان بي دي سي سامبل كنقولوا بان او ماروك en 2000 اكس. الوغ بالنسبه للناس ديال لافاك هاد لا ليكتور انا ما كتعطاش لكم نتومايا لان سي ما داخلش في لا بيداغوجي ديال يونيفرسيتير. هنا سي بلوتو في لي زيتيديون الباك عندهم هاد لا ليكتور ديما تتحط لهم. الوغ ملي كيقول لك كالكولي كيقول لك كيعطيك واحد لاغريغا خصك تقلب عليه كيزيد لك واحد الطابلو كبير كيزيد لك حدا لا فورمول الكالكول اي ليكتور. الوغ بالنسبه لا ليكتور ديال ار ان بي دي نقولوا او ماروك le revenu global des agents économiques est de X millions de dirhams. Au Maroc, le revenu global des agents économiques est de X millions de dirhams. Alors concernant la lecture des le revenu transfert net extérieur. Le revenu transfert net extérieur, RTNE, la lecture d'ILO, vous devez faire attention علاش لان parfois كتكون positif parfois كتكون négatif على حسب les exercices اللي عطينكم نتومايا. alors الا كانت négative je comprends parfaitement ce qui a été versé est supérieur à ce qui a été reçu ou الا كانت positif ce qui a été reçu est supérieur à ce qui a été versé. alors هاد النقطه سي جوست حاولت نشير ليها باش ندير ليها un petit rappel concernant le programme ديالكم. alors هادو سي les agrégats ديال le revenu. Passons maintenant aux agrégats de l'épargne. Je dois calculer l'épargne nationale brute. L'épargne nationale brute, on a dit dans le qaïda de l'RNBD, c'est tout simplement la DCF plus
l'épargne nationale brute. Alors, nous l'ENB, nous remplaçons, nous RNB de Vlassou, on doit DCF. On dit que l'épargne nationale brute, ça ne reste que le revenu national brut disponible, moins la dépense de la consommation finale. Comme مثال, il y a le revenu brut disponible, la consommation est 80. والENB هو اكس دونك اكس كيساوي 100 ناقص 80 هي 20. الوغ هنا نخرجوا قاعده غادي نقولوا بان l'épargne nationale brute كيساوي RNBD moins la dépense de la consommation finale. Alors en ce qui concerne encore c'est quoi lire. Oui, allô. Alors en ce qui concerne les agrégats de l'épargne, كاينين ثلاثه قواعد اللي خصنا نحسبوا واللي خصنا نحفظوا. عندنا كيفاش نحسبوا لو ان بي، كيفاش نحسبوا لو تو دو l'épargne وكيفاش نحسبوا لا كاباسيتي اي بوزوان دو فينانسمون ناسيونال بيان سور. بالنسبه لو ان بي قلت لكم سي الار ان بي دي موا لا ديبونس دو لا كونسوماسيون فينال. بالنسبه لو تو دو l'épargne يعني شحال كيمثل ليبارن في البي بي، كنشدوا لو ان بي كنقسموا على البي بي كنضربوه في 100. Ou en ce qui concerne la capacité et le besoin de financement, c'est une comparaison entre l'épargne nationale ainsi que l'investissement national. Alors, généralement, la capacité et le besoin de financement, c'est une petite comparaison qu'on dirait avec le flux اللي عندي مخبي والفلوس اللي غادي نستثمر. Alors, كيفاش كنحسب la capacité et le besoin de financement? Bien sûr, la خرجيه positive c'est une capacité, خرجيه négative c'est un besoin. Alors, بالنسبه la capacité de financement, قلت لكم كنشد l'épargne nationale brute, كنزيد عليها ce qu'on appelle le transfert en capital, le transfert net en capital, وكنقسم لنا l'investissement national. غادي نعاود لكم سي l'ENB, l'épargne nationale brute, plus transfert net en capital بين قوسين ناقص l'investissement national. L'investissement national بحد ذاته كيساوي شنو؟ كيساوي la formation brute du capital fixe plus la variation de stock. وهنا اللي خرج لي بوزيتيف راه c'est un besoin de, c'est une capacité de financement. خرج لي négatif راه c'est un besoin de financement. Alors ça c'est en ce qui concerne l'épargne nationale brute, les agrégats de l'épargne comme كاين ثلاثه كاين capacité de besoin qui le taux de l'épargne ou كاين l'épargne nationale brute. بالنسبه la lecture راه l'épargne de tous les agents économiques au Maroc en 2000x est de il كان عندي la capacité de financement positive au Maroc en 2000x le Maroc ou la capacité de financement est de X millions de dirhams. Quand négatif, au Maroc en 2000X, le besoin de financement enregistré par les agents économiques est de X millions de dirhams. Le taux de l'épargne au Maroc en 2000X, l'épargne nationale représente X% de la richesse créée. Ça fait la partie des lectures. Les agrégats de la dépense. Alors en ce qui concerne les agrégats de la dépense, c'est je m'excuse. Alors, en ce qui concerne les agrégats de la dépense, la dépense de la consommation finale. La consommation finale nationale. C'est la même chose. La dépense de la consommation finale, la consommation finale des ménages, la consommation finale des administrations publiques, plus la consommation finale des ISBL. La consommation finale nationale ou la dépense de la consommation finale, c'est CFM, consommation finale des ménages, plus CFAP, consommation finale des administrations publiques, plus la consommation finale des ISBL. En ce qui concerne la FBC, la formation brute du capital. La formation brute du capital, c'est la dépense de l'entreprise, bien sûr. La formation brute du capital fixe, plus la variation de stock. Alors, la FBC, كتساوي l'investissement national وبحد ذاتها كتساوي اف بي سي اف بلس لا فارياسيون دو ستوك، حيت راه الاف بي سي راه سينونيم ديال l'investissement national. الوغ الا كانت ليان ولا كانت الاف بي سي اش كيساويو بجوج؟ سي لا اف بي سي اف بلس لا فارياسيون دو ستوك. En ce qui concerne le taux d'investissement اش كيساوي؟ كيساوي لا اف بي سي sur le PIB fois 100, c'est-à-dire combien représente l'acquisition des biens durables et non durables la richesse créée. Alors quand je dis FBC كنقسمها على الPIB كنضربها في 100 وداك الشيء اللي خرج لي كنقول بان l'effort d'investissement représente X% de la richesse créée au Maroc en 2000X ou en 2018-2017, ça dépend des données اللي غادي نكون في la comptabilité nationale. Alors ça c'est en ce qui concerne le taux d'investissement. Concernant la demande globale, la demande globale, est-ce que tu sais oui? La demande globale, c'est PIB optique dépense, c'est-à-dire la DCF
plus la FBC plus la demande extérieure nette. Alors la demande intérieure, est-ce que tu la dépense de la consommation finale plus la formation brute du capital. Alors la demande intérieure, tout simplement la demande globale moins la demande extérieure nette. Ou la dépense de la consommation finale plus la formation brute du capital. Est-ce que tu la demande extérieure? La demande extérieure, exportation, tout court. Par contre, la demande extérieure nette, exportation moins les importations. Alors, généralement, qui fait la dépense, qui a la dépense intérieure, la dépense extérieure nette, la dépense globale et la dépense de la consommation finale, le FBC, l'investissement national. Alors, il a maîtrisé ceci, maîtrisé les agrégats de la comptabilité nationale, بالقاعده الاولى نديرها بالقاعده الثانيه نديرها تحط ديسيرتاسيون نديرها على لي زاغريغا سي بون الا جيت حفظتهم وفهمتهم الطريقه هذه croyez-moi que vous allez avoir votre note في les agrégats de la comptabilité nationale. وحاجه اخرى اللي جد مهمه في les agrégats من حد كتبراتيكيهم من حد كتخدمهم من حد كدير لي زيكزارسيس croyez-moi que ما غاديش تحلو فيهم نهائيا. الشيء انا والله ما حفظتهم انا افورس كو كنخدم التمارين دخلوا لي راسي بحال كنكون في الهندي دابا جور ساهلين واحد الدرجه ما تتصورش. essayez de travailler les exercices. هاد لا فيديو يديروها الناس اللي ما كيقدروش يحفظوا يبقاو يسمعوها رجعوها في فورم دو اوديو وبقاو تسمعوا مزيان هاد لي فورمول. À force de les pratiquer, vous n'allez pas trouver de problème par la suite en termes de mémorisation plutôt. Alors juste الحوايج اللي نفهمهم c'est comment calculer ainsi que les lectures. راه déjà partagé le résumé ديال هاد لي زاغريغا درتو في البروفيل ديالي رجعوا البارح ولا مع شنو غيبان لكم واحد جوج ولاقي بارطاجيتهم معكم concernant les agrégats de la comptabilité nationale. Alors كما قلت لكم mémoriser plus calculer هاد جوج الحوايج خصني نكون تنطير فيهم وان شاء الله غادي يوفقكم الله فيما يخص la comptabilité nationale. Alors je vais vous faire d'autres vidéos على les composants du marché, على les régimes du marché, l'équilibre عند le producteur, l'équilibre في le marché parce que هادشي كاين كامل عندنا في البروغرام ديال البكالوريا في la concurrence pure et parfaite ou plutôt في le régime monopolistique. خصكم تعرفوا تخدموا مزيان هذيك لا بارتي اللي فيها لي طابلو اللي كديروا la comparaison entre plutôt c'est pas la comparaison c'est le calcul de l'optimum. Le calcul de l'optimum بالنسبه للناس اللي عندهم لا ميكرو ايكونومي في اس 2 راه كاين واحد لا بارتي حنا عندنا في البكالوريا نقدر ندير على لا فيديو تقدر تفيدكم نتوما في صحاب الاس 2 concernant les autres chapitres. راه ان شاء الله au fur et à mesure راه عندكم لا بوليتيك مونيتير لا بوليتيك بودجيتير. بالنسبه للبوليتيك مونيتير والبوليتيك بودجيتير الا مشينا بالبروغرام ديال لافاك راه نقدروا نلقاو هي لي فينانس بوبليك وعندك هي ليكونومي مونيتير فينانسيير بالنسبه لاس 2 بالنسبه لاس 3 و اس 4. الوغ هنايا il faut faire attention لهاد لي شابيتر هادو حنا عندنا في البكالوريا و ميم طون ça peut servir le soutien universitaire بالنسبه لصحاب لافاك وعندنا صحاب التروازيام اني في لا ليسونس اللي كيقراو لي ريلاسيون انترناسيونال. عندنا اون بارتي حنا في البكالوريا ديال لي زيشانج اكستيريور اللي غنهضروا فيها على لي تيوري ديال لافونتاج ابسولو لافونتاج كومباراتيف لو تيوريم اش او اس. غادي نقراو فيها على لي ديفيرونس اغريغا ديال لي كالكول ديال les échanges extérieurs, les termes d'échange réels, les termes d'échange net, le solde commercial, tout cela nous allons le voir inchallah d'autres lives اللي غادي نديرهم. Alors vous devez rester branchés. راه كيما قلت لكم راه c'est la même chose بالنسبه للفاك بالنسبه للباك. عارف الباك c'est pédagogique, c'est encadré par يعني par circulaire اللي عندنا حنا في الوزاره وهنايا au fur et à mesure مع la pratique inchallah je vais répondre à toutes vos questions. Alors بالنسبه للناس اللي باغيين d'autres vidéos الماركتينغ ايتو تقدروا تسيروا اليوتيوب ديروا ماركتينغ امين صلاح راه تلقاو بزاف ديال لي فيديو. راه دويت على ليتود دو مارشي دويت على ليتود كونتيتاتيف ليتود كاليتاتيف دويت على لي 4 بي دويت على لي 7 بي دويت على لي موتيفاسيون لي فران داشا لي زوبستاكل تو سا ديجا دويت عليه في دوطخ فيديو لي موتيفاسيون تلقاو كلشي سي ديجا بارطاجي عاد قلبوا غتلقاو كلشي ان شاء الله ويكون على الخير. ما نطولش عليكم كان معكم امين صلاح في بروفيل بيرسونيل ديالي. n'oubliez pas de partager suis à votre disposition. peut-être que je réponds pas à vos messages privés mais انا فاش كيكون عندي الوقت راه كنضرب طليره كنقرا كلشي et sur la base des questions ديالكم كندير دي لايف. الله يعاونكم. n'oubliez pas de partager. à très bientôt.